Sanibonani babukeli, sanamukela esifundweni sethu. Lona okhulumayo uSister Michelle Mlilo. Angihambi ngedwa, ngihamba nobrother, naye angazethula. Sanibonani babukeli, igama lami ngu-Celebration Maphosa. Siyathokoza ukubona sihlanganele ekufundeni isifundo sethu lesi esikuso namhlanje. Ngiyabonga. Namhlanje-ke sizofunda under lesson 9 under itopic ethi the birth of a missionary, ukuzalwa komvangeli. Ngaphambi kokuba siqale isifundo sethu, sizothobisa amakhanda. Ubaba Maphosa asifake enkosini. Baba oyingcwele osekhaya ezulwini, siyabonga umsa nothando lwakho sigcina kulesi sikhathi singaphila. Singena-ke esifundweni sethu lapho esifunda khona ngokuvangeli. Sicela uvule inhliziyo nengqondo zesikhaliphe siqedisise mayekho ingcwele esithungamele. Bethi ekugcineni sisale silentshukumo yokubana siyenza umsebenzi ukuvangela ngoba yiwo osimisele wona nomhlaba. NgoJesu Inkosi nomsindisi wethu siyabonga. Amen. Amen. Njengoba besengishilo-ke, itopic yethu ithi the birth of a missionary. I-memory text yethu sithola kuJohn 4:35 ethi, say not ye, there are yet 4 months, and then cometh harvest. Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the field, for they are white already to harvest. I-quotation yethu siyithola ku-The Desire of Ages, page 193, ethi, Jesus had begun to break down the partition wall between Jew and Gentile, and to preach salvation to the world. Though he was a Jew, he mingled freely with the Samaritans, setting at naught the Pharisaic customs of his nation. Masihlanganisa i-memory text yethu ne-quotation yethu, Baba Maphosa, yini okuzuzayo lapha? So lapha-ke into esiyitholayo, uKristu into ayilethayo ukhuluma ngani? Ngokuvuna. Yikho lapho esigxile khona ekuvuneni. Kungabe kuyisivuno bani leso akhuluma ngaso? Ukhuluma-ke ngesivuno semphefumulo esithe yamukela izwi likaNkulunkulu, yaphendukela kuNkulunkulu. Bengicela ukubana ngifunde enye i-quotation ezosichazela kangcono mawayekhuluma-ke maqondana le verse mayesithi there are yet 4 months, say ye not ye, there are yet 4 months, and then cometh harvest. Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the fields, for they are white already to harvest. So bengicela ukufunda-ke qala le i-quotation esithola ku-The Desire of Ages, page 195. Ikhuluma-ke phezu kwabafundi uthi their thoughts were fixed upon a great work to be done in the future. They did not see that right around them was a harvest to be gathered. So lapho esikuthola abafundi bona lo umsebenzi babebhekela ukuthi bawenze ku-future. Kodwa-ke uKristu ubatshela ukuthi-ke lisathi 4 months, kodwa umsebenzi ukhona vele manje. Isivuno sokumele sinjani? Sesilungele ukuvuna, sokumele bavuna. So wayedonsela izingqondo zabo emsebenzini osomele vele bawenze, ayukuthi bazowenza ini ku-future. Amen. Amen. Siyabonga. Sizongena ku-number 1, new life, new priorities. Umbuzo wethu ka-A uthi, upon recognizing Jesus as the Messiah, what did the Samaritan woman immediately do? Impendulo yethu siyithola kuJohn 4:28 and 29. Benzocela ukuyifunda ngesiZulu. Johane 4 uverse 28 uverse 29 efundeka kanje. Owesifazane waseshiya imbiza yakhe waya emzini, wathi kubantu, wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Ungebe nguye uKristu na? Ngentokozo lo mama asethe wayithola ngokuhlangana noKristu, esetholile ukubana uKristu ungumesaya, wagcwala ngentokozo. Ayengafuni ukubana ihlale ingakuye kuphela, kodwa wafuna ukubana ayisherele nabanye abantu bazi uMesaya. Masifunda-ke uma esiprofeti lapha uthi the woman had been filled with joy as she listened to Christ's words. The wonderful revelation was almost overpowering. Leaving her water pot, she returned to the city to carry the message to others. Jesus knew why she had gone. Leaving her water pot, spoke unmistakable as to the effect of his words. It was the earnest desire of the soul to obtain the living water, and she forgot her errand to the well. She forgot the Savior's state which he had purposed to supply. So uma yesiprophet ke lapha uyasitshela ukuthi ke umama lo sethe
wafumana ukuthi lo muntu akhuluma naye uyiMesaya, wagcwala ngentokozo eyamkhulelayo ukuba kanjani ayigcine ingaphakathi, wagijima wabuyela emzini wayotshela abanye abantu ukuthi laba kanjani makababuye bazozitholela ini, bazozibonela uMesaya, bathole lokhu la kanjani asethe wakuthola. Ngiyabonga. And then ukugcwalisa laphayana ngokuMass Prophet uthi, and she forgot her errand to the well. She forgot the Savior's thirst, which she had purposed to supply. With heart overflowing with gladness, she hastened on her way to impart to others the precious light she had received. So wagcina esekhohliwe nokuthi ubelanteni la njengoba athola uKristu, wakhohlwa nokuthi kumele ukuthi amphuzise uKristu. Esezwe lezi ndaba ezimnandi wabona kubalekile kuye ukuthi ahambe nayo asherela abanye abantu lezi ndaba lezi uKristu ezimnandi uKristu asuke wamtshela zona. Simuvele siye ku B. What did the inhabitants of Sychar do when they heard the testimony of their fellow citizen? Sifunda ke evesini uJohane 4 uverse 30 efundeka kanje uthi baphuma emzini beza kuye. uMass Prophet esiwuthola ku The Desire of Ages page 191 ufundeka kanje, the woman's words touched their hearts. There was a new expression on her face, a change in her whole appearance. They were interested to see Jesus. Lo mama masehlangana noMesiya ugcwala ngentokozo, le intokozo othe yabonakala ngaphandle ebusweni bakhe, ugijima ubuyela ebantwini bemzini, emzini wakubo uyobatshela indlela abatshela ngayo, yasuka yathathekisa labo abanjani ababelalele, ngoba kwabonakala intokozo ebusweni bakhe, basebefisa labo ubona kanjani bayezibonela uJesu, bazitholelele intokozo ethi kanjani yathola ngulo mama. Ngokunjalo ke lathi uma sihamba sisiyafakaza indaba ezimnandi zevangeli, sisiyafakaza ngoKristu, kumele sifakaze ngendlela elamandla, ngendlela elempilo, ukuze abalaleleyo babone ukuthi kukhona ulutho abangazitholela lona kuKristu, basale belentakazelelo yokuba banjani bahlanganele kuKristu kumbe bamamukele uKristu, njengalo mama wahamba egcwele intokozo ebonisa nangaphandle okwenza ukuthi kube lolangazelelo kulabo abamlaleleyo. Amen, siyabonga. So lo mama njengomuntu owayesazi isono sakhe nehlazo lakhe, mhlawumbe singasho ukuthi la yahamba khona wayahamba ngokwesaba ukuthi abantu mhlawumbe abantu ezohlangana nabantu bembuza ukuthi impilo yakho kanti uphila kanjani. Kodwa sathola ukuthi ngemva kokuhlangana noKristu kwaba nenguquko enkulu kuye, waba nentakazelelo ukuthi lokhu uKristu afike amabela kona akwazi naye ukuthi ahambe abele nabanye lokhu uKristu asemtshele khona, njengoba itopic yethu isho ukuthi new life, new priorities. So washiya lokho ayekwenza kwaba nama priorities amasha okubeka abantu akamlimi phambili. Makungekho ke okugcwalisayo sizoya ku number 2, Monday, the harvest and the reapers, isivuno nabavuni. Mbuzo wethu uthi, as Jesus saw the inhabitants of Sychar coming, what did he say to his disciples? John 4 verse 35 to 38. Sizoyifunda ke lapha ngesizulu, ifundeka kanje. Anisho yini ukuthi izinyanga zisezine kufike ukuvuna na? Bekani ngithi kini, phakamisani amehlo enu nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvunwa. Ovunayo wamukeliswa umvuzo, abuthe isithelo kube ngokuphila okuphakade, ukuba ohlanyelayo athokoze kanye novunayo. So into esiyitholayo lapha sithola sebezwile ngalo mama abasemzini waseSamaria, emzini waseSychar, sebezwile ngalo mama mayelana ngoMesaya, bayaphuma bonke bafuna ukuyazibonela uKristu, bafuna ukuyazizwela, bahamba lo mama bebuyela laye kuphi lapha achiye khona uKristu emthonjeni ukubana bayozizwela. So uma uKristu ebabona beqhamuka, ukhuluma nabafundi bakhe
uthi lithi kusasele inyanga ezine ukubana kuvunwe. Bhekanini isivuno sesilungile. Sokuyisikhathi sokubana banjani bavune. Ukwenza lowo msebenzi wokuvuna kwangasoyo into okumele bayibhekele esikhathini esizayo, kodwa kwakusokuyisikhathi sokubana bangene emasimini benze ini isivuno. Asifunde ke uma wesiprophet laphana uthi he that reapeth, he said, receiveth wages and gathereth fruit unto life eternal, that both he that soweth and he that reapeth may rejoice together. And herein is that saying true, one soweth and another reapeth. Here Christ points out the sacred service owed to God by those who receive the gospel. They are to be his living agencies. He requires their individual service, and whether we sow or reap, we are working for God. One scattered the seed and other gather in the harvest, and both the sower and the reaper receiveth wages. They rejoice together in the reward of their labor. So lapha ke uKristu usechasisa kabanzi ke uma wesiprophet usichazisela kabanzi ke ngomsebenzi wokuvangela, ukubana ke lo ohlanyelayo nalo ovunayo benza umsebenzi munye. Ekugcineni masokuthe kwatholakala ini isivuno, bonke bathokoza ndawonye masuthe umsebenzi kanjani wapheleliswa. Amen. Khona le verse le esijwayele ukuyisho ukuthi we are blessed to what? To bless others. Lokhu uNkulunkulu ke asibusise ngakho, asingazigcineli thina sodwa sibe selfish, kodwa asinjani sabele nabanye. Lokhu ukusibusisile mhlambe nakho bangathola isibusiso kukho. Ugcwalisela ke khona lawo lamazwi oqedwe kwatsho uKristu ke simthola kwenye indawo khuluma lani labafundi bakhe uthi freely given freely give. So uKristu wamukelisa obani abafundi bakhe. So in turn abafundi bakhe wasomela kanjani bayabela abanye abantu. Ngiyabonga. Amen. Siye ku B. What was the effect of the woman's testimony about Christ, and what can we learn from the impact it had? John 4 verse 39. Sizoyifunda ke lapha ngesizulu, ifundeka kanje: amaSamariya amaningi alowo muzi akholwa nguye ngezwi lowesifazane owafakaza ngokuthi ungitshele konke engikwenzileyo. So into esithola ke la yikubana lo umama esiyafakaza ngoKristu ebantwini bakubo, akafikanga wabatshela nje ngoKristu, kodwa ubatshela ngalokho uKristu athe akwambula kuphi empilweni yakhe, okobede kuyimfihlo yalo mama. So maye siyabatshela uthi wazani izobone lo muntu ongitshele ini imfihlo yempilo yami, ngeke ube yini uMesaya. So ubatshela ngalokho uKristu amenzele khona, okuyinto okumele siyenze lathi mase siyafakaza ivangeli. Uma siyafakaza ivangeli okuzindaba ezimnandi, masitshela abantu kumele sibatshele ngoJesu, bese sibatshela ukuthi usenzeleni ezimpilweni zethu, ngoba ngeke uyetshela abantu ngoJesu ongazange enze nguquko kumbe mehluko empilweni. So iimpact kumbe umzwela okhona kuyikubana sitshele kuyilokho uKristu kanjani asenzele khona, okumele abantu kube yikho esinjani esibatshela khona, okuyibufakazi obubambekayo. Mase siyafunda ke umoya wesiprophet lapha uthi when we are united to Christ we have the mind of Christ, purity and love shine forth in the character, meekness and truth control the life. The very expression of the countenance is changed. Christ abiding in the soul exerts a transforming power, and the outward aspect bears witness to the peace and joy that reign within. So uma singabantu esesithe samukela uKristu, sahlangana noKristu, ingaphandle yethu iyaguqulwa. Lalapho mase siyatshela abantu ngoKristu, kumele sibatshele ngendlela elempilo ezobathathekisa abantu ukuthi babone ukubana uKristu unamandla okwenzani empilweni yomuntu. Umama lo wahamba ethokozile, wabatshela ngendlela elempilo, okwenza ukuthi labo laba abantu banjani bathathekiseke, bafune ukubana banjani bayizibonela uKristu. Mase sithe sasihlanganisa loKristu, kuzobonakala ini ukuhlambuluka kwesimilo lothando ubonakale kuphi esimilweni sethu. Uma sesithe sahlanganela loKristu, kumele impilo zethu kube ngeziguqukileyo. Singathi siyotshela abantu ngoKristu oguqula izimpilo zethu, ngapha thina
siphila impilo ezingafakazi inguquko, ubonakale sisenza izinto ezinjani ezingcolileyo. So mase sithe samukela uKristu, kumele sivumele umusa wakhe, amandla akhe kaMoya eNgcwele asiguqule ukuze lathi sisiyafakaza, sifakaze sizintshumayelo abantu abakubhekileyo ukuthi laba abantu ngempela lokho abakufakazayo yikho abakuphilayo. Ngiyabonga. Amen. Nalapha kuMars Prophet iyafakaza kulokho kade ukusho ukuthi if we are connected with the light, we shall be channels of light. And in our words and works, we shall reflect light to the world. So esikhathini esiningi, you don't even have to ukuthi uyenze kakhulu. Kodwa nje ngamazwi oba nawo nabantu nalapho osebenza khona nje la ukhuluma khona, indlela oziphatha ngayo, leyo yintshumayelo. Kuyabonakalisa ukuthi lona umntana kaNkulunkulu already lokho sekuyintshumayelo ebantwini. Umuntu ke onentakazelelo useyeza ke kuwe, uyabuza ukuthi kanti wena indaba wenzeke nje, indaba wena ukhulume kanje, indaba ugqoka kanje. Usuyaqala kuyamchazela leyo muntu lo, somdonsela kuphi ekukhanyeni lokhu nawo ukuthole kubani kuKristu. Amen. Mangabe ke kungekho okugcwalisayo, sizoya ku number 3, the presence of Jesus in Samaria. Ubukhona bukaKristu kuphi? eSamaria. Umbuzo wethu wokuqala uthi, what petition did the Samaritans make to Jesus and why? John 4 verse 40. Ngizocela ukuyifunda ke lapha ngesizulu. Athe ukuba eze kuye amaSamaria, amncenga ukuba ahlale nawo, wahlala khona insuku ezimbili. So sithola ke mase the afika kuKristu amaSamaria, bebizwe ngulo mama, basuka bathathekiseka ngoKristu, sebemcela ukuthi kanjani abuye aqhubeke ehlala nabo okwensuku ezimbili, okuyinto uKristu ayabamukelisa yona, wavuma wahlala nabo insuku ezimbili. Siyabonga. Siye ku B, describe the result of Christ's time in Samaria. Sizokufunda ke ivesi uJohane 4 verse 41 efundeka kanje. Ithi bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. So lapha sithola ukubana esehlale labo insuku eziningi, wakhulumisana nabo, kwabakhona abatshela khona. Ithi ngenxa yezwi lakhe ayelikhulumeke phakathi kwabo, abaningi emzini waseSamaria baba ngabantu abakholwayo. Bese ngicela ke sifunde umoya wesiprofeti lo esiwuthola ku Reflecting Christ page 302. Uthi in the words spoken to the woman at the well, good seed had been sown, and how quickly the harvest was received. The Samaritans came and heard Jesus and believed on him. Crowding upon him at the well, they plied him with questions and eagerly received his explanation of many things that had been obscure to them, and they listened. Their perplexity began to clear away. They were like a people in great darkness, tracing up a sudden ray of light till they had found the day. But they were not satisfied with the short conference. They were anxious to hear more and to have their friends also listen to the wonderful teacher. They invited him to their city and begged him to remain with them. For 2 days he tarried in Samaria, and many more believed on him. The Desire of Ages, page 192. So lapha esesikuthola akusibo bodwa laba abakholwayo kuKristu abazayo emthonjeni. Ma uKristu esethe waxoxisana nabo, babembuza imibuzo, mayebachazela thale lezo ncazelo bazamukela freely ngokukhululeka, ukuthi bakwamukela ngani? Ngokuthokoza. Basebemnxusa ukuthi ayehlala nabo emzini. Ma befika emzini kwabakhona futhi abangane babo abafika bezwa amazwi uKristu akhulumayo, nabo ngokunjalo babanjani? Baba ngabantu abaguqukela kuKristu. So siyabona ke ukubana ke umsebenzi umama lo awenzayo ngokuyafakazela abantu bakibo waba yimpumelelo enhle kangakanani, ngoba wabizela abantu emthonjeni. Ma befika emthonjeni besizwa lezi ndaba, bayathathekiseka, bafisa ukubana uKristu ahlale lawo, abachazele okunengi. Ma befika emzini usebachazela sebebanengi, baba banengi kanjani? Abaphendukela kuye uKristu, abawamukelayo lawo amazwi. Ngiyabonga. Amen. Siyabonga. I can imagine what a wonderful teacher uKristu akade eyona. Size abantu baze babize nabangani babo. Thina often
la khona sihlangene sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu. Asifuni ukufaka abangani bethu because abangani bethu angithi besiphila nabo yibo abayaziyo impilo i-lifestyle yethu ukuthi injani. So they are the people who we wouldn't want to include ezintweni zikaNkulunkulu, but laba kuthiwa they were anxious to hear more and more. Ingakho bagcina bemcelela ukuthi ahlale izinsuku, bengeze izinsuku noKristu, be-invite nabanye abantu ukuthi bezolalela lokhu uKristu abatshela khona. Amen. Siyeni ku-C. What did many Samaritans declare after having accepted Jesus as the Messiah? John 4 verse 42. Ifundeka kanje ke ithi basebethi kowesifazane asisakholwa ngokulanda kwakho nje ngokuba sesizizwele ngokwethu siyazi ukuthi lo ngempela ungumsindisi wezwe. So umama lo esiyabanxusa okokuqala echiya uJesu esemthonjeni ufika abatshela ukuthi wozani lizobona uMesiya ongitshele imfihlo yempilo yami. Basuka baya kuKristu emthonjeni ukhulumisana nabo bayamcela ukubana ahlale insuku ezimbili. Usehlalile ke insuku ezimbili. Sebemkholiwe abasakholwa ngenxa yokuthi umama lwana ubatshelile, kodwa sebekholwa ngenxa yokuba uKristu usekhulume nabo bazizwela ngezabo indlebe amazwi aphuma emlonyeni kaKristu. Sebemkholwa ke nabo uKristu ukuthi ungumesaya ngalokho athe kanjani akhulumisana labo ngakho. Masifunda umoya wesiphrofethi lapha ukuthi the Pharisees despised the simplicity of Jesus. They ignored his miracles and demanded a sign that was the sign he was the Son of God. But the Samaritans asked no sign, and Jesus performed no miracles among them, save in revealing the secrets of her life to the woman at the well. Asikhumbuleni ke ukubana ke uKristu wayeze kuphi? Esizweni samaJuda. Wazalelwa kwaJuda, waba ngumJuda. Waqala ke inkonzo yakhe yokutshumayela phakathi emzini waseJerusalem. Kodwa abantu abangabakubo bameyisa, abazange bamukela isigijimi sakhe. Wonke amaqiniso ayebalethela wona bambukela phansi uKristu. Lesibonakaliso sokuthi umuntu kaNkulunkulu basithathela phansi. Kodwa ke uKristu ma efika kumaSamaria akenzanga simangaliso, akenzanga miracle. Kodwa ngamazwi akhulumayo aba lomzwela ezimpilweni zabo awathinta amaSamaria bakholwa ukubana lo unguKristu. So siyabona ke ukubana amandla kaMoya oyingcwele asebenza kanjani. AmaJuda bawumisa inhliziyo zabo bagcina bengamamukelanga uKristu, kodwa amaSamaria avumela uMoya oyingcwele usebenza enhliziyweni zabo, wabaconvince ukuthi lo ungumesaya. Engabenzelanga sibonakaliso, engabenzelanga miracle, except kuphela ukuthi waveza imfihlo kalo mama, bamamukela uKristu. Ngiyabonga. Siyabonga. Sizoya ku number 4. Amandla wesiphrofethi. Umbuzo wethu waku-A uthi, upon what prophecy did the Samaritans base their faith in the promised Messiah? So asifunde ke uGenesis 49 evesini lika 10 sizwe ukuthi isiphatheleni yona. Genesis 49 evesini lika 10. Intonga yobukhosi ayikusuka kuJuda nozime nokubusa phakathi kwezinyawo zakhe aze afike yena olufanele lona, nezizwe ziyakumlalela. So amaSamaria ayithi afunda kumbe ezwa ngesithembiso sokuza kukaMesaya. Babambelela kuleso sithembiso sani sokuza kukaMesaya. Babebeke amathemba abo kuphi? Ekuzeni kukaMesaya. Babefana nawo amaJuda. AmaJuda la ayelindele ini? Ukuza kwaMesaya. LamaSamaria ngokufanayo ayilezi prophet ayizizwile mayelana ngokuza kukaMesaya. Kodwa kasizweni ke umoya wesiphrofethi lapha uzosichazela kabanzi. Sizofunda umoya wesiphrofethi esiwuthola ku The Desire of Ages page 193. Uthi the Samaritans believed the Messiah was to come as the Redeemer not only of the Jews but of the world.
The Holy Spirit through Moses has foretold him as a prophet sent from God. Through Jacob it had been declared that unto him should be the gathering of the people be, and through Abraham that in him all the nations of earth should be blessed. On these scriptures, the people of Samaria based their faith in the Messiah. The fact that the Jews had misinterpreted the later prophets attributing to the first advent the glory of Christ's second coming had led the Samaritans to discard all the sacred writings except those given through Moses. So lapha ke sithola iziprofeti ezazifakaza ngobani? Ngokuza kukaMesaya. Awungiwo la amaSamaria ayethe azamukela azibambisisa. Wona amaSamaria asuka aba lokuzwisisa okwaba ngcono ukwedlula okwamaJuda. Ngoba ma uNkulunkulu ekhuluma loAbraham wamtshela ukuthi izizwe zonke zomhlaba ziyakubusiswa ngaye uAbraham. Kodwa amaJuda ngenxa ukuthi baba ngabantu abaselfish bathatha uMesaya ukuthi uzoza kuphela esizweni sani samaJuda azosindisa abangamaJuda. Kodwa ke amaSamaria ayikuzwisisile ukubana ke umsindisi mayisiza wayengazelanga amaJuda kuphela, kodwa wayezele umhlaba wonke, ukusindisa umhlaba wonke. Ayikuzwisisile ini amaSamaria. Ngakho ke ahlala ebambelele kulelo themba lokuthi uyeza uMesiya lozo njani ozosindisa umhlaba wonke. Yikho ke ma uKristu esezile bamamukela ngoba babevele besazi ukuthi njani uyeza uzosindisa ini umhlaba wonke. amen. Yabona. Sini ku-B. What can we today learn from the fact that the Samaritans were amazingly open to the truth? Sizofunda ke uMshumayeli 11 evesini lika 4, yikho lapho sizothola khona impendulo yethu. uMshumayeli 11 evesini lika 4 no 5. Ifunde kanje, ithi oqaphela umoya akayikuhlwanyela, obheka amafu akayikuvuna. Njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi iphi, nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo, kanjalo awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke. So lapha ke esikutholayo kuyindlela amaSamaria amukela ngayo uKristu njengoMesaya. Babebukela phansi bengabantu abangcolileyo abantwini bezizwe. Kodwa ngesimanga esikhulu kwabonakala kusiba yibo abamvumayo uKristu ukuthi unguMesaya. Esizweni sakubo amaJuda uKristu bayala bamphika bathi akusinguye uMesaya. Bayala lokuthi umuntu kaNkulunkulu. Kodwa abezizwe ababebukela phansi sikuthola kusiba yibo abamukelayo ukuthi lo unguye uMesaya. So lokhu kusinikeza ke ingqondo bani masibheke lokho okwenzakalayo. Ingqondo esithola la yikubana ke ekuchumayeleni ivangeli akula muntu omele abukele phansi ukuthi thwa lo akafanelanga kumbe lo ufanele. Bengizocela ke ukuthi siqale sifunde ke umoya prophet uthi all over the world men and women are looking wistful to heaven. Prayers and tears and inquiries go up from souls longing for light, for grace, for this Holy Spirit. Many are on the verge of the kingdom waiting only to be gathered in. So bona abantu esingababona bebabi, umoya oyingcwele ungasisebenza ezinhlizweni zabo baguquke kube yibo abantu abamukela ini umbuso wezulu. NjengamaSamaria kongabantu abasebelungele ukuthi ukwamukela uMesaya ngoba vele babebambelele kubani uyiziprofeti. So kuza kithi kusixwayisa ukuthi kasingabukeli abanye abantu phansi. Lo muntu esimbukela phansi umoya oyingcwele uyakwazi ukubana unjani umguqule amukele umusa kaNkulunkulu. Ngiyabonga. Siyabonga. I can imagine umsebenzi osilindile mina nawe mzalwane la ngaphandle njengoba isho ukuthini ithi people are longing for the light and for umusa kaNkulunkulu. So umsebenzi mningi la ngaphandle ulindele bani? Ulindele mina nawe. Ithi laphayana many are on the verge of on the kingdom waiting only to be
to be gathered in. So abantu baswele ulwazi lolu mina nawe esuliphethe. So umsebenzi umningi la ngaphandle ulindele mina nawe ukuthi labo bantu labo abanganalo ulwazi siye kubo sibatshele ngoJesu Kristu lo ozayo masinyane ukuze sizithole nathi sisezulwini nabo laba abantu abakudingayo ukukhanya laba abangenalo. Siye ku-C. What do individuals become when they truly receive Christ? Give examples. Mark 5 verse 18 to 20, no verse 7, no 7 verse 31 to 37. So lapha ke sizothola ke izibonelo zabantu abathi bamukela uKristu ukuthi bona benzani, okuyinto ke lathi okumele sibe yiyo yona namhlanje. So sizokufunda ke lapha encwadini yethu engcwele, sizokufunda kuMark 5 verse 18. Efundeka kanje. Ithi ke Mark 5 verse 18 to 20. Wathi ukuba angene emkhunjini, lo owayekhwelwe ngamadimoni wamncenga ukuba abe naye, akamvumelanga, kepha wathi kuye, hamba uye ekhaya kwabakini ubabikele ukuthi kungakanani inkosi ekwenzele khona. Yakuhawukela, wamuka-ke waqala ukulanda eDikapholisi ngokuthi kungakanani akwenzile kuye uJesu, bamangala bonke. Asifunde futhi ke lo Mark 7 verse 31 kusiya ku 37 efundeka kanje. Ithi uJesu waphuma futhi emikhawulweni yaseTire wadabula iSidoni weza ngaselwandle lwaseGalile edabula izwe laseDikapholisi. Baletha kuye isithulu esinamalimi bamncenga ukuba abeke isandla phezu kwaso. Wagudluka naso esixukwini bebodwa, wafaka iminwe yakhe ezindlebeni zaso, wafela amathe, waphatha ulimi lwaso, wabheka ngasezulwini, wabubula wathi kuso, Efatha, okungukuthi vuleka. Zasezivuleka izindlebe zaso, wathukululuka masinyane umthambo wolimi lwaso, sakhuluma kahle. Wabayala ukuthi bangatsheli muntu, kepha wathi nakuba ebalaya kakhulu, wayikhona bekwandisa kakhulu impela. Bamangala nokumangala, bathi wenze kahle konke, nezithulu uzenza zizwe nezimungulu zikhulume. So lapha ke sithola ke amandla kaKristu athe asebenza ebantwini esisingathi babegula, kulalowo owayengakhulumi, owayengezwa. Bemletha kuKristu, bayamncenga uKristu, bathi beka isandla sakho phezu kwakhe. uKristu ke uyenza njengokuba uyamvula izindlebe, uyezwa, uyenza lo mlomo wakhe obungakwazi ukukhuluma, uyakhuluma. Mayiqeda lapho uKristu uthini? Uthi lingatsheli umuntu lokho elikwenzile. Kodwa ithi ke lapho ngamandla ebalayo ukuthi bengatsheli umuntu, waba ekhuluma ke ngamandla lokhu uKristu kanjani athi amenzela khona. Waba nzima ukuthi akuthule, ngoba kwakuyinto enhle eyayimthokozisa, afisa ukubana abanye abantu labo bayazi, ukuze baze kuKristu bazozitholela ini lokho laye akuthe wakuthola. Esinye futhi isibonelo sitshelwe ke ngulo uKristu othe wamkhipha amadimoni. Lo muntu othi wakhululwa amadimoni nguKristu, simthola ufuna ukuhlala ezinyaweni zikaJesu, ahambe loKristu. Kodwa uKristu uthi angeke ngikuvumele ukubana uhambe nami, kodwa hamba uye ekhaya uyofakaza lokhu enjani engikwenzele khona. Wasuka waqala ufakaza endaweni yaseDikapholisi. Akazanga emzini wakubo, wahle waqala kuleyo ndawo, wahamba wafakaza. Labo abakuzwayo kuthiwa bamangala. So umbuzo usibuzile ukubana mase sithe samukela uKristu ngeqiniso, into okumele siyenze yikubana kasiyofakaza lokho uKristu athe wasenzela khona, lalokho esimbonile uKristu enjani ekwenza. Uma asifunde ke umoya wesiprofeti, uthi Christ Spirit will develop in men all that will ennoble
the character and dignify the nature. It will build up men for the glory of God in body and soul and spirit. And souls that have been degraded into instruments of Satan are still through the power of Christ transformed into messengers of righteousness and sent forth by the Son of God to tell what great things the Lord had done for thee and had compassion on thee. So sithola ukubana umoya kaKristu ma uthatha indawo emphefumulweni womuntu, umuntu uba ngoguqulwayo, lesimilo sakhe siyaguqula. Uthi lo obe ngothunjiwe waba yithuluzi kaSathane ukwenza imisebenzi kaSathane, ngamandla kamoya oyingcwele uyaguquka abe yimessenger, uba yisithunywa sikaNkulunkulu, njengalo muntu obethunjiwe ngamadimoni. Ngaleso sikhathi esabanjwe ngamadimoni kwakungekho umsebenzi uNkulunkulu ayengamenzela wona, wayengekaze afakaze ngoKristu ngoba wayesabuswa ngamadimoni. Kodwa ma uKristu esethe wabuya wamkhulula amadimoni, that person obesenza intando kaSathane elawulwa ngamadimoni usesiyayenza intando kaNkulunkulu. Ngani? Ngokulawulwa ngumoya oyingcwele. So siyabona ke amandla kamoya oyingcwele ayakwazi ukuthi aguqule umuntu obethunjwe nguSathane wenza imisebenzi kaSathane, aguquke abe isithunywa sikaNkulunkulu, ayokwenza imisebenzi kaNkulunkulu, ahambe afakaze ngoNkulunkulu, abantu baze bamangale, abantu bamukele ini? Ubufakazi bakhe. Ngiyabonga. Siyabonga. Sizongena esiqeshini sethu sokugcina, number 5, under itopic ethi Christian missionaries. Umbuzo wethu ka-A uthi, what lessons do we learn from the Samaritan women? Amavesi ethu siwathola ku-1 John 1 verse 1 to 3 no-2 Corinthians 5 verse 14. Asifundeke lapha uJohane wokuqala ngo-1 uverse ngo-1, Johane wokuqala 1 evesini lika 1 kusiya ku-3. Ifundeka kanje: lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa sakubona ngamehlo ethu, sakubheka nezandla zethu zakuphatha, okwezwi nokuphila, lokho kuphila kwabonakaliswa sakubona, siyaqinisa sinishumayeza lokho kuphila okuphakade okwakukhona kuyise, kwabonakaliswa kithina, lokho esikubonile sakuzwa sikushumayeza khona nani, ukuze nani nibe nenhlanganyelo nathi, kepha thina sinenhlanganyelo noyise nangendodana yakhe uJesu Kristu. Sesiya ninobela lokhu ukuze intokozo yenu iphelele. Bese sifunda ke lo 1 Corinthians 5 verse 14. AbaseKorinte abakuqala ngo-5 verse 14. AbaseKorinte abakuqala ngo-5 2 Corinthians ngo-2 Corinthians. AbaseKorinte besibili ngo-5 verse 14 efundeka kanje: uthi ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubezela, sikubona lokhu ukuthi munye owafela bonke. So lapha ikhuluma ngani? Ngothando lukaKristu ukuthi lusibamba ngamandla. So lapha ke esikutholayo, abafundi bafakaza ukuthi lokhu abakubonayo lalokhu abakuzwayo wabenza kwaba munye lo Kristu, wabenza kwaba munye lo Nkulunkulu. Ngakho uthi sikufakazela lina ukuze lani libe kunye nathi, sibe kunye noNkulunkulu. So mase sithe salithola ivangeli, sakuthola ukuphila esikuthola ngoKristu, asizukuzigcinela khona thina, kodwa sizokuthatha sikuse kwabanye abantu, lawo bazitholele khona, babuye bazihlanganise kunye nathi, bazihlanganise kunye lobani? NoKristu, okuyinto umsebenzi esinjani esibhekane nawo okumele siwenze namhlanje singamaKristu. Kumele sifakaze ngakho konke uKristu athe wasenzela khona, ibisithinta lothando lukaKristu. Mase sithe samamukela uKristu, uthando lwakhe lwahlala ngaphakathi kwethu, sabuzwa ubumnandi bothando lukaKristu, luzosishisa ngaphakathi ukuthi siluveze kwabanye abantu, siludlulisele kwabanye abantu. Isibonele umama Samaria lo esifunde ngayo, ukubana mase ethe wathola ukuthi uKristu ungumesaya, uKristu ungumprofeti,
uyashiseka, ugijima uya ebantwini bakubo uyobatshela ukuthi wozani lizobona uMesaya. Beza labo uKristu wabafakazela, wabanikeza ukuphila, bakwamukela, bazitholela ini? Ukuphila. Umama lo wenza umsebenzi omkhulu ngoba waletha insindiso ebantwini abaningi emzini wakubo. Ngokunjalo-ke lathi kumele umsebenzi wokuvangela siwuthathe serious. Akumelanga sizibukele phansi ukuthi mina ngingenzani, ngingachumayeza abantu. Umama lana wayengumama owengasiphathanga kahle, kodwa wenelisa ukuba asebenzele uNkulunkulu. Ngakho-ke silomsebenzi ukuthi mase sithe samukela uKristu singazibukeli phansi, kodwa sivumele uthando lukaKristu nomoya oyingcwele osisebenzise ukuze sidonsele abanye abantu kubani? kuKristu. Ngiyabonga. Siyabonga. Lapha iyasho ukuthini? Ithi ama-disciples abona umsebenzi le in the future in a different place. Azange babone iSamaria as a place la abangaqala khona ukushumayela, kodwa uKristu uthini? Asiqaleni kuphi? Khona la, and let alone kushunyayezwe umuntu ofana nalo mama lo. Iyasho laphana ithi but through the woman whom they despised, a whole city full were brought to hear the Savior. She carried the light at once to her countrymen. So isithi yonke yagcina ekwazile ukuthini imlalele uKristu, imzuze uKristu ngenxa yobani? Ngenxa yalo mama lo akade bengamcabangeli. So siyathola ke isifundo esibalekile la ukuthi thina ngamehlo wethu akumelanga sahlulele ukuthi lo uamkelekile ukuthi angazuza izwi likaKristu, lo akamukelekanga, kodwa okwethu ukuthi sitshale kuzo zonke izindawo. Kuwumsebenzi kaKristu ukuguqula inhliziyo. Thina wethu umsebenzi ukuthini? Sifafaze kuphela izwi lakhe. Amen. Amen. Lesifunda futhi nanesiprophecy laphana the desire of ages page 190. This woman represents the working practical faith in Christ. Every true disciple is born into the kingdom of God as a missionary. He who drinks of the living water becomes fountain of life. The receiver becomes giver. The grace of Christ in the soul is like a spring in the desert, waiting up to refresh all and making those who are ready to perish eager to drink of the water of life. Mama sisotshela ukuthi the desire of ages page 195. Ngakho-ke isichazela kabanzi-ke uma isiprofethi ukubana-ke umama lowo umele ukusebenza kokukholwa okusebenzayo, practical faith. Uthi wonke lo ozalelwa embusweni kaNkulunkulu uba ngumvangeli. So akwenzeki ukuthi umuntu amukele uKristu asale esiba lamahloni besesaba ukufakaza uKristu. Umama lo azange abe lamahloni. Uthi-ke loyo ophuza emthonjeni wokuphila, asikhumbule ukuthi uKristu uthi umama lo ngizokupha amanzi okuphila okuyilizwi lakhe okungumusa wakhe. So ma umuntu esethe wathola umusa kaKristu, umusa kaKristu uba ngumthombo wokuphila ngaphakathi komuntu, umenza lana umuntu ayenikeza abanye abantu amanzi okuphila, babuye labo kanjani? Baziphuzele labo babe ngumthombo futhi wokuphila. Ngakho-ke wonke umuntu ozalelwe embusweni kaNkulunkulu ujika abe ngumthombo wokuphila ngoba uxhumene lo mthombo wokuphila ongubani? uKristu. Siyabonga-ke, singene kumbuzo wethu wesibili okugcina futhi. Uthi, how is this experience to motivate us today? Ecclesiastes 11 verse 6. Besifunde-ke Ecclesiastes 11 verse 6 ofundeka kanje. Uthi hlanyela imbewu yakho kusasa, ungaphumuzi isandla sakho nakusifa, ngokuba awazi ukuthi yiphi eyakuphumelela, yilena noma yileyo, noma ziyakuba zinhle zombili ngokufanayo. Bese ngicela hle sifunde lo moya prophecy sikuphenduke konke kanye. We need not to go to foreign lands to become missionaries for God. All around us are fields white or red to harvest, and whosoever will may gather fruit unto eternal life. So lapha esikutholayo yikubana-ke singabi lesilinganiso sokuthi sichumayela kangakanani. Singabi ngabantu esizobheka ukuthi sichumayeza laba, sichumayeze laba. Kodwa izwi lithi asichumayele kube bonke. Asikwazi ukubana leli ilizwi mbele inhlanyelo esihlanyelayo izokwenza kuhle kubani. Umsebenzi esilawo yikubana kasichumayele ivangeli singenakukhathala
ibisisitshela-ke laphana umoya wesiprofethi ukubana asidingi ukubana-ke siye ezindaweni ezikude ukuze sibe ngabavangeli bakaNkulunkulu. Ezindaweni lezo esihleli kuzo nendaweni ezisihanqileyo siyakwazi ukubana sibe ngabavangeli, kube khona isivuno esinjani esisitholayo khona lapho kuleyo ndawo esikhona. Umama Samariya, abantu bokuqala ukubana bafike engqondweni ukubana batshele ngoMesaya ngabantu bakubo. Akafunanga ukuthi aye kwezinye indawo, kodwa wahlala ebantwini bakubo ukuthi abahambisele izindaba ezimnandi. And kwaba yinto enhle ngoba labo bamamukela uKristu ngobufakazi bakhe lowo mama. Ngokunjalo-ke lathi kumele sibe ngabo-missionaries emndenini yethu, kubomakhelwane bethu, ebantwini esihlanganela labo nsuku zonke. Sihlanyele noma singabona ngani akulathemba. Ngelinye ilanga asikwazi ukusenza kamoya engcwele. Ngelinye ilanga umoya engcwele ngale nhlanyelo esihlanyelileyo kuzotholakala isivuno. So kasingabheki ukuthi laba bafanele ilizwi labafanelanga, kodwa sihlanyela kuyo yonke indawo. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ekugcwaliseni kwamazwi wakho la uqeda ukwasho laphayana uMazi Prophethu ku-Testimonies for the Church Volume 5 page 187 phansi iyasho ithini? Ithi go somewhere to be a blessing to others. Go where you can strengthen some weak church. Put to use the powers which God has given you. So ngamunye sinawo amatalente uNkulunkulu asibusise ngawo. Umunye unaso isiphiwo sokukhuluma, umunye unaso isiphiwo sokucula, omunye sineziphiwo ezahlukahlukene. So asebenziseni lawo mathalente ukwenzani? Ukushumayela, sifake umsebenzi kaNkulunkulu phambili. Ithi baningi abadingayo ukukhuthazwa, asibeni labo bantu labo abahambayo bayokhuthaza ezindaweni ezihlukahlukene, sibe yizibusiso ezindaweni eziningi nakubantu abaningi. uNkulunkulu naye uyakuthi asibusise njengalokhu wabusisa lo mama lo omSamariya. Sibe abafundi bakaNkulunkulu bakaKristu la emhlabeni. Ethi umsebenzi wokuba umissionary awupheli futhi akunakuthi kumele siwuplanele ukuthi hayi asiqaleni ukushumayela next year. What about now? Abantu basebumnyameni manje, sithini ngabo? So umsebenzi kaNkulunkulu uqala manje, la esiphila khona, la esihlala khona, la esisebenza khona, ezikolweni. Asibeni labo abafakazayo ngoKristu noma kukuncane kangakanani, kodwa fakaza ngoKristu la ohamba khona. Sathemba-ke ukuba nani kukhona enizizuzele khona babukeli. Siyabonga isifundo sethu siphelela lana. Ngokuba-ke ngaphambi kokuba isifundo sethu sisivale, sizovalani ngomthandazo wokuvala. Asithandazeni. Baba wethu osezulwini, siyakhuleka ngasisikhathi Baba. Sithanda ukubonga isikhathi lesi esibe naso lokufunda izwi lakho Baba. Sitholile isifundo esibalulekile esiza kimi nawe ukuba Baba lapha esikhona khona sibe abavangeli abaqotho. Usifundisile ukuthi isikhathi sokuvangela yilesi esiphila kuso manje. Abantu basebumnyameni, abantu basebubini kubamele thina ukuthi sibafake ekukhanyeni lokhu nathi esikuzuzile kuwe. Sikhulekela ukuthi lesifundo lesi sibe yisifundo kithi thina before siba yisifundo kwabanye abantu. Sisibusise thina before sikwazi ukuthi nathi sisabele abanye ukube yisibusiso kubo. Sikhulekela konke lokhu egameni elihle lendodana Jesu Kristu owasifelayo. Amen. Amen. Sesifikile-ke emaphethelweni wesifundo sethu babukeli. Siyathemba ukuthi kukhona nani enizizuzele khona, nani enothi niwabele abanye emakhaya. Siyaninxusa-ke futhi ukuthi nihlanganyele nathi esifundweni sethu lesson 10 under itopic ethi Jesus and the Nobleman's Son. Siyabonga.